Şuna bak. İstesek gırtlağını keseriz. Hiçbir şeyden korkmuyor. İnancı uğruna ölmek bir Müslümanın en çok isteyeceği şeydir. Kaya gibi sağlam bir imanı var. Ondaki inancın biraz da bizde olsa cihanı kendimize köle ederdik. Allah'ım beni istikamet üzere olanlardan eyle. Senden başka ilah yoktur. Azamet sahibi olan yalnızca sensin. 7 kat göklerin ve ulu arşın Rabbi sensin. Seni her türlü noksan sıfattan tenzih ederim. Şükür yalnızca sana, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım, pusadımı keskin eyle, doğru atımı eşkın eyle. Zalimlere karşı bizi muzaffer eyle ya Rabbim. Göktuğ. Hadi gidelim artık. Senin yüzünden vakit kaybettik. Balgay, ne bu acele? Benimle yolda yürümenin bedeli vardır. Sen daha imdiden ürktün. Bekle. Hayır hayır gidelim de ittifakımız belli olmasın.